いただきましてありがとうございます。この列車は一部特別車快速特急新鵜沼行きです。この先東岡崎、知立、神宮前、金山、名古屋、岩倉、江南、柏森の順に停まります。1号車、2号車は特別車で座席は指定です。後ろから1号車、2号車の順で一番前が6号車です。ニューチケットの指定番号をお確かめの上ご利用ください。次は東岡崎に停まります。Thank you for using the Neitetsu train. This is the Rapid Limited Express bound for Shin Unuma. We will be stopping at Higashi Okazaki, Chiryu, Jingumae, Kanayama, Nagoya, Iwakura, Konan, and